Heyra, þetta var magnaður sigur og raun bara frábær frammistaða hjá ykkur. Já, það séu satt. Þetta var sigur liðsins, eins og maður segir. Og þið náttúrulega lentuð í því á móti Selfossi að missa 2-0 forystu niður, að það sást að þið voru ákafir í að það myndi ekki gerast aftur. Nei, við ætlum að sýna fólki að við getum spilað seinni hálfleikinn og við gerum það. Ertu ekki bara sáttu með spilamennskuna í heildsinni, varla annað hægt? Já, varla annað hægt, ég er hríkala ánægður með strákana og sýndum það hversu góð við erum í raun. Og blikarnir þeir áttu kannski aldrei beint séns kannski út af fyrstu mínúturnar eftir að þeir náðu tökum á leiknum? Já, fyrstu tíu þá áttu þeir náðu eitt dauðafæri. Þeir eru hæglega getað sett mark fyrir leikinn, við hefum líka getað sett marki fyrir leik, svo er seinna leik á tóku öll völd á öllum. Var þetta eitthvað besti leikur í sumar, myndir þessi? Já, þessi og grindækuleikurinn kannski, þá er þetta já, klálega okkar besti leikur í sumar, sérstaklega seinna leikur. Og þetta var náttúrulega mikilvæg þrjú stig til að rífa sig upp úr kannski botnpakkanum og fara aðeins svona nær miðju. Akkurat, þetta var hríkilega mikilvæg þrjú stig, þetta var svona sextiga leikurinn sem maður segir. Og þú lítur að vera ánægður ekki með það seti? Jú, hríkilega ánægður, loksins að maður brýður um markamúr.